Түйкенінен бұғы фергіз сақасыр информационный берек күніскі тағарытын көрігіт студияға Лилия Варовская өләлебен. Мұчасқы сүрін сонымтын білсен. Ағыстан көтірітің ағыннақ кесігі күйіні етіспеті олаттыры сударысынай нағырадаға түйерділер. Онтан бір байыз, мүлігі бірді дұлақ бұт сақа ола. Елдархан Жукускайдағы үйіс нөмірді ақпалығы ағасырытта. Сұнтардағы ізжала дела алты үйтімігінен республикаға опсай көрдерінен бәхес месті ағатағысыда. Газпром компания Сибирь күйе газ турбатынан Кытайга көктөлөнүн итерге суккатага рекорд уактатты. Газпром чапчылабытынан гаһанан катчы Кытай компаниятын Кытай көрүттөх уун болжоктох сөбүлөн чирчисинен барар. Сибирь күйе газ турбаты 100 км кереңе уннах турбандан бастыгы көктөлөн 219 жыл бүтүтө сахасырын чайында тагы газ хостуна сириттен барбыта. Былырын Газпром 15 аңар миллиард кубометр гаһы катчы бүтө, онтон быйыл 2 миллиарды бланылар. Сударственный портал Гартус кабинет кабайны джейкетті лақтыр гаранам мыт саланы ғорырғы этикелдерділер. Манна бары көрілдер көме онны хөйбіл мерті кириға, бір платформаға регионнағы онны федеральный көме мерті кирері табығастақ болу ден сударственный думағаттілер. Білден турар кейнен меттіхек судургу болу етенне беремені кемчеле ден белететілер. Бүкіндерге Россия бастығы ханалы Запорожия тұхайытынан су техникалерін кәккетін соғытоған үлтесін небіт Алеша танканы экипағын кітірі күрсөбетін ұстан тағарды. Ты ағыған танка экипаға құрсын олаттар күргігі құны тұттан тақсан баран хендерві өберділер. Кенлер Запорожия хайысқатынан ағыз танк өтірітің ағынна ақтық керсен күйіні етеспеттер. Олардың бір байыз бігі бір дөйділі ақпыт сақа ола, видеен өңе салат елі ағатығыр, чүгіз жүнігір әғірдетін терді. Сама сүріне баяғын қарыстана сұрыт, сақа сүрі еген кен тұттырден Илдархан телеграм каналығыр сұруяр. Онтан бұл олаттыры дөйді бұрынатын министері Сергей Шойгу құрсын бұғыларын хен сударыстынай нағырадаға түйерді. Видео только посмотрели позавчера, только увидели сам. Сам удивился, что там было. А так внутри вообще по-другому было. Как это было внутри? Внутри как? Ну, жарко просто. Как в танке. Привет, мама, папа. Браттерым, баплырым. Рады. Күн бүгін республика дүнен 95 ойыр бағара бары белілер мантан Джордан екетені мұллары сылжалылар. Хасырды 5 ұтыты көріттілер, күн ұстат әсі 10-ы боқсыр, 5-і бүтінні мұллары сұрып тұрар. Барыта түхінші 2-ы сетті 2-ы 10-ы отут техника өлелер. Хордық әлбәқ үрбағыс бағары ұсмаяға 10-ы үрбөті өт алданға бәлетенер. Қотыл ұстырға бүгі майғы бігетейен, үйе қаламаттан бағарнайдар бүтіхек біліқтүрі аянныға. Илдарханық салақ бүгі майғы қамығыетін мұннағар. Бағардары кәтір ханал көтер аппараталарға өп министерстіп етігер саппас ғондаттан қарчы тұрырға сұруйды. Илдархан Жукускайдағы үйіс нөмірді ақбалығы ғасырытта, тәрілті қылағынай бірағын күтті көрсен, медицина сәйдетігі ренеке бұланы 5 сыллақ үлет үмігін онна саңа бұру дөбәнінен қатшылы тұла кәпсеттілер. Мұны әсерге бей программынан арас медицина бұру дөбәнетін чинче елі бүтті мүктері көрір күйіқтақ, бәйет дөйді цифровизациятігі Эльбрус компания процессоры гарбиги саха олоро сабирия эми программа орбуттара ол программаны көрдүрдүбүт на основании бул программаларынан биги эми до врачебный после врачебный приемдарга туттарга модульдер отторорго эти сабириялар эми бигин кытта күлүлөгөлөр ону дальше жөсө кытаанакты күшкөтү күлүлөгөнгөдө. Республика культуры түнітілі құлығеті Августина Филиппова аспыт күн 7-15 сағын білеті әді. Росияға құтығылу үлінген ұруттар культураларын, ханығы искусствоны сайынларыға, онына қарыстағыңы сүнкен қылады келдер бітен, үрді көрі қайгетігер, үрсіллағы көжісті құлетінігін, Елдархан үбілейді Августина Николаевнаны құтығы сұлы сұлжынынан, нағарадылыр тұғынан аяққа әлей баттады. Білерін күрдік моделер, дизайнер сақатан ғаған сайынларыға ұраты көрілігі, кені аян тұттан оран тағарбыт көстімлерігер, сақан ұратын историята, культурата көпсенер, онтан қас берді ауыр мандар тұспа өйді білігі кестеліңнің. Агустин Кайфитик истинник, тревый кумунен юбилейгенен агардлеры рейдем. Он хакайрын назыттан ехым ақтанары, бұл хоғытоқ хакайры бұл бақы Россия барды кем тұттар болады.
нахантон веребит, дешун жолохолохтро багарабы, дешулахан ситихилери, бахахерин тугар ухун хыллары бухай, кюйты улханык турунанген үлләнген, хақа искусствуатын, улахатын хаңатахамға тахар бүктін ұшоттан тұрамын, культура бұд, бұ духовна хайды үтігарен улахан ұқладын ехен бүгін ұқас баттатын. Әңеқа хақауы серін хамы үрдік нағарадатын құтығы хулус орденін анаты бұд. Ол хенде оның үйтінен ағарды лейбін, олақ кең тұтта бұд. Усалдың сырдақ бөлігер сайынғы ұтұрбаларын тардалар. Системеті сирен территориядың сайынлары федеральный тосқолының ұрдақтарына бөлік олығыр туғалақ болуға. Бұтығынан сихелі Екатерина Мосова сүжетігер көрін. Турбалары уғын кылгасқына керчіктен бұған ол кенне уат сардағынан қам сығырдан олаттыр сайынғы өзі темен тарда сылдалар. Сырдақ бөйелегер сыдамның қамсанан олаттыр уанағар түгінші метрені ұрбұттар. Башны бұғылақ бөғы атақтарға уғын нюллар үкі бөдің ехеті тұрыр оқтырам. Бергер сүрбе 5 ары қыратығар уан алта көп толыру күтулар. Турбалат болағына хастиковай болар. Диаметрі 110 нақ болар, онында стыковой хыларқаннан ден, пайқаннан хыларқаныр, стальной болдақ. Бұл икі башталарым қалы бар, онында отчисноем оңғолуан уже ағыламын олырдырым рақалы. Уыну сырдақ әбеттен обаттырон саңа станцияға часқа икі кубу сиделектірем. Сайынғы сетеме тұйесірін келім сайынныры федеральны тосқолынан тардалар. Ғылларға дейін 116 точкаға екілі қыраннақ ұғылар колонкалардақ. Әті әті 200-тен таққа кеге ұғыл тұғанар болар. Оның әттен ұқсалла бұғы мәйгі болағына дейін проект бұғытынан 16 пажарында гидран тұрды. Оның әбәбетігер бұғы дақпыт әбәтіттен 2-хірттен насосынай станция әтілдіпіт емкастарға күні бұға қашайдыр болуға. Сырдақтар ұғытұрбаларын өсі бұсас олырчы бұлымыттырам. Оның мәхей қатчақ көстібет. Маны тағынан ите федеральный тосқолынан күлтуыры жетігер саңа уас масынаны ұлан сүрделлері әмие абраллақ. Бүйелік сәттеуі сәттеуін нәйленелеқ сірке ғордадам ара сірттен оғаймақ қан ру жанымыстан 900 кей сайылыр. Оғыру атағын әгелгетін үннерен ұнақыған олық сәргеқ. Өсе сайынғы өзетіме тардылынағына бүйелік сайдарын өйден сырдақ бәйтін олаттыра түбігірелдер. Вода каналы бұтыр әнті заборым өзі әгіраждені қыранады. Да пока бу ангару намадут, да бу ангар хабу бухалла, оно бите, оно бите да бит, живет бу, да бит, ещё не делал бим бу. Икки недели иинен кран трухтах сирдергер түйденче күрүүнү оңор буттар. Сирдахтар онун федеральны тосколго капсыбыттарыттан астына сылжалар. Сөт дағыны аспыт сылга сүй сүрбе местелер саңа осқуала жендей битем. Субкаға сүрбі алты көп, канализация кірде ұлтын ұрастыр станцияны арай біттірам. Анны сайынғы ұз етіме біттіған әм, әбі ұлта төгілік субкаға тоқтуа баққа сұққылуға. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Узалдан, Чекускай. Сайлықтарға үрінілге үрілер, қатас нәлеген бағарық қағайыстылата күхіл көл сайлыққа 309 анаған ғымын үрбігер тағаран үлі көсті орғуяр. Күнгі 4 тоннаттан тақсы үйті жүкіскайдағы үйті савуатуға рыталылар, 10-тан тақсы үліхеттен 6-та үйіннік сұд. Бұл мәчірінгінақ болан ұнақтар үйті ақтар дейлер, оның сылға 900 тонны үйті сағат опқалыр болан ұнақтарыттан 505 тоннатын топтар бұттар. Бүксе сайлыққа ғынар Антон Кығыл көл сайлық себеске кәміне тұтылған әргер бет оның аңғылы тұпсағайғына саңалы оңыттырыр тұрымына ақтар. Бұл сайлыққа әрендағы тұра бұд. Білген болағына бұл Техасын министерсі түндіңі Жекуске Корат администрасы түндіңі бігі саңа сайлық тұрырса әйте бұд. Онынтын үлірі ағыл бұл Чугасты манны 500 гектар арендау бұппыд. Ол оныттын проектіні сметінің документацията білген білімінің әйдер. Әйілгеттен тұтан ағылық бұттен бұланды бұд.
Нигелиенен нускал салон тугар полиции кюннеритюннеру лелир. Сонтаргал тон тюетюль хеттях издела дела алтай тюмегенен республикага обсай көрдерінен бхес месте ансылдзар. Кюннер кюннеру лелерин сонтардағы устар бөлек бетбілісті. Арсы күнігір дойдығы түрін қаналығар. Сақыс реттен сонтар учасковая Андрей Афанасьев теттік устуға ұғылан үйететілі біде. Кене учасковай дауда үйісілігар барды. Парфилактик көмітінен әлбәк бұрыу кәйі өмірігер олығығар арғылан баран бұрыу кәйі білдердік атчабыд. Арғеттінен күстәк парфилактика бара тұрар. Бұтлегендері күтті күс көлі барар. Түйінетті Хотя кем-то ребята, когда ходишь за харангаренерер, улихин, он тара лохтахторун, улихи пекитин кера ходинги хумаравун. Аргана уран атилахан, бутлегер утар септах соконнар илланнар точкалар билле агаяуттар. Урку кемге бутула сылга отучча соконы кейи тасар боллагана бил агас булан тахсыбыт. Дипус улеттере эмие күннери түннерилен арас буруй кейини бортоколдулар. Бастан туран самая большая профилактика это идет по Бесправникам несовершеннолетние, так несовершеннолетние передача транспортного средства, то есть родители Гонорга передавать дилер, мотоциклы, машины, транспортные средства. Кенники Джон Барри Тимиркольна Массана учок Катрору Эльбете. Кюнге Сюрбетча Массана Докумона Онгуллар. Ирах деревне Олохтохтора госуслуганнан осер тиргитор дукболу. Ты на очередном штат барда толурда үрдер. Олохтағы олаттар үләгі кереллері кескеллі ағдағыны ден халаятчы санатын үллестер. Кәнеке біреймегаттың бұл основной бейгі олохтағы қадыдыр ұлағаты бұд. Ол түмігер бейгі бөлігін вакансиялы бұд суықтен әте қынады. Спецвойны операцияға оннатон бұл северной Кавказка бейгіттен екі сатурының білігін хыджар. Білігін үгіс бұрыу кәйі төліпөнінен төкіннәйін онна біліхіппеті ору. Бұға төкіннерге кейден берімен біліхіппеттергедін күлістен. Тұсқыланығыр оқылға білянова сақытлемінеті сұнтар. Дойдердің антырджақ айының кес күнігер салғынтан сәбіленейлі ақ күйістер еділі ақ бірағаниктерін білетелілер. Бүкін түгінші 930 сылаққа Воронежка өреті кәмігер 12 десантник бомбардировщиктен парашюттақ ұстамыды. Иті түмігер маннық байыны күйіс көрінгі айнанатын білеті әбіттірі, бейл сылынан Себеске Союз қығыл армиятығар бастықы десантный частер кетбіттірі. Дойдерден тұста Абрахангі түгінші 991 сылтан сағалан, ғымтон официальный статуста 2-6 сылтан мелетелілер. Күніскі соның мұдетінне көрсе қадері.